genêts. Les genêts, doucement balancés par la brise, sur les vastes plateaux font une houle d'or. Et, tandis que le pâtre, à leur ombre s'endort, son troupeau va broutant cette fleur qui le grise. Cette fleur qui le fait bêler d'amour, le soir, quand il roule des hauts des monts vers les étables, et qu'il croise en chemin les grands bœufs vénérables, dont les doux beuglements appellent l'abreuvoir. Cette fleur toute d'or, de lumière et de soie, en papillon posé au bout des bras menus, et dont les lourds parfums semblent être venus de la plage lointaine où le soleil se noie. Certes, j'aime les prés où chantent les grillons, et la vigne pendue au flanc de la colline, et les champs de bleuets sur qui le blé s'incline, comme sur des yeux bleus tombent des cheveux blonds. Mais je préfère aux prés fleurés, aux grasses pleines, aux coteaux la vigne étant ses pampres verts, les sauvages sommeils de genêts recouverts, qui font au vent d'été de si fauves haleines. Vous en souvenez-vous, genêts de mon pays, des petits écoliers aux cheveux en broussailles, qui s'enfonçaient sous vos rameaux comme des cailles, troublant dans leur sommeil les lapins ébahis. Comme l'herbe était fraîche à l'abri de vos tiges, comme on s'y trouvait bien, sur le dos allongé, dans le teint qui faisait, aux sauges mélangées, un parfum enivrant donnait des vertiges. Quelle émotion lorsqu'un léger frou-frou annonçait la fauvette apportant la pâture. Et quand bien l'épiant en trouvait d'aventure, son nez plein d'oiseaux nus qui tendaient le cou. Quel bonheur quand le givre avait garni de perles, aux fins rameaux émus qui sifflaient dans le vent. Précoce braconnier, de revenir souvent, tendre en vos corridors des lacets pour les merles. Mais il fallait quitter les jeunes éléments, s'en aller au collège, étudier des livres, et sentir, loin de l'air natal qui vous rend ivre, s'engourdir ses jarreilles, siffler ses poumons. Passer de longs hivers, dans des salles bien closes, à regarder la neige à travers les carreaux, éternuant dans des hauteurs petits et gros, et soupirant après les oiseaux et les roses. Et, l'été, se haussant sur son banc d'écolier, comme un force acquis tout en ramant dans sa chaîne, pour sentir si le vent de la lande prochaine ne vous apporte pas le parfum familier. Enfin, la grille s'ouvre. On retourne au village, ainsi que les genêts, notre âme est tout en fleurs. Et dans les hauts remplis de vieux merles siffleurs, on sent un air plus pur qui vous souffle au visage. On retrouve l'enfant blonde avec qui sans foi on a jadis couru la forêt et la lande. Elle n'a point changé, sinon qu'elle est plus grande. Ses yeux sont plus doux et plus douce sa voix. Revenons au genêt. Je le veux bien, dit-elle. Et l'on va, côte à côte, en causant, tout troublé, par le souffle inconnu qui passe sur les blés.
par le chant d'une source, par le bruit d'une aile. Les genêts ont grandi, mais pourtant moins que nous. Il faut nous bien baisser pour passer sous leurs branches. Encore accroche-t-elle un peu ses coiffes blanches. Quant à moi, je me mets simplement à genoux. Et nous parlons des temps lointains, des courses folles, des nids rêvis ensemble, et de ces riens charmants, qui paraissent toujours sublimes aux amants, parce que leur regard souligne leurs paroles. Puis, le silence. Puis, la rougeur des aveux, et le sein qui palpite, et la main qui tressaille, et le bras amoureux qui fait ployer la taille. Comme le serpolet sent bon dans les cheveux. Et les fleurs des genêts nous font un diadème, et, par l'écartement des branches, haut dans l'air, paraît comme un point noir de la loi touchant clair, qui, de l'azur, bénit le coin d'ombre où l'on aime. Ah, ces jours lointains, si lointains et si doux, ces jours dont un seul vaut une vie entière, et de la blonde enfant qui dort aux cimetières, genêts de mon pays, vous en souvenez-vous?